Dhâbuna Rasulullah, "Man tawadda'a fa ahsanal wudu'a wa 'ada maridan akhahul muslima, bu'ida min jahannama sab'ina kharifa." Coba fadilah orèng nyandhâ orèng è dâlem kabâdâ'ân andi' wudu. Dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad, sapa-sapa orèng awudu è compo'na, dhâbuna Rasulullah. Awudu èpasamporna. Mon abâsso tello', tanang yo abâsso tello', samporna. Marè awudu pas nyandhâ tarètanna sè songkan, tatangghâna èmasakè' dâlem bâdân. Dhâbuna Rasulullah, "Bu'ida," èpajhâu orèng sè alako nga' ka'dinto dâri apoy jahannam 70 taon parjhâlânan. Kalakowan sakonè', tapè faèdana rajâ è ajunanna Allah Ta'ala. Laèn mon saompamana sè nyandhâ lo' andi' wudu, bhâghus, sonnat, ollè ghânjhârân. Tapè mon sè nyandhâ andi' wudu, andi' fadilat laèn, andi' maziyah laèn, andi' kalebbiyân laèn. Napa? Èpajhâu bi' Allah Ta'ala bi' sèksa naraka 70 taon parjhâlânan. Ponapa artèna? Orèng nyandhâ orèng è dâlem andi' wudu, bi' Allah Ta'ala èpastè dhâddhi orèng salamet. Naudzubillah, mon sè nyandhâ orèng ta' saè, mostè lambat laon akan dâ' remma akan membaik kabâdâ'ânna, akan saè kabâdâ'ânna, sehingga lo' sèdhâ kecuali è dâlem husnul khotimah, malar mandhâr tapadâ kita bersama. Amin. Allahumma. Amma wa ala niyyati anna Allah Ta'ala an yutawwila umurana, mandhâr lanjhâng omor sadhâjâ è dâlem abhâktè dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bârâs salamet, taka hajat, na' poto, èlem ibadah dâ' ajunan Allah. Hadhihi niyyah wa ala kulli niyyatin shalihatin. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Al-Mukarramun, sadhâjâna para tarètan, para seppo, saè. Sadhâjâ sanget bhâdhân kaulâ ta'dhimin para bapa', para ibu. Waalaikumsalam. Balik ke, balik. Sadhâjâ para tan-tarètan, bil akhos hadir di tengah-tengah kita, Bapak Kepala Desa, Desa Sabian, panjhennengngan sadhâjâ, alhamdulillah, kita sekarang ka'dinto apolong, akompol è dâlem mengulas tentang tata cara arabatil mayyit, sè insyaallah akan berlangsung kaulâ bân ajunan è ka'dinto tempat, insyaallah, 5 arè kaadâ'. Mon bisa bi' kaulâ èparapet, satan bhunten apa arè, tarètan. Malar mandhâr padâ'â manfaat. Amin ya rabbal alamin. Dan alhamdulillah bergabung dengan kita dari Senoman Sabian, Senoman Serpang, Senoman Timur Sungai. Yatoren, yatoren para ibu, yatoren. Lah, dâri ka'dinto, para bapak, para ibu, kami akan membahas tentang tajhizul mayyit, arabâdhi mayyit. Tapi insyaallah akan melebar pembahasan ka'dinto, akan kami urai seluas-luasnya. Dâri ka'dinto, abdhina è arè mangkèn ka'dinto mungkin lo' langsung maso' dâ' bâbâ orèng arabâdhin mayyit, kecuali mungkin insyaallah kami lihat waktu ka'dinto, mungkin awwalla carana arabâdhin orèng anaza. Tapi sebelum ka'dinto, karena biasana adâddhâ para ulama ketika memasuki bâbâ orèng matè ka'dinto è kètab, bi' ulama èbahas tata kramana orèng nyandhâ rèng sakè'. Nèka penting èkaandi' kaulâ bân ajunan èlmo, lebih-lebih èkaandi' kita bersama ahli Senoman ka'dinto yang memang abât-rabât orèng sèdhâ, sanèka jhughân orèng sakè'. Lah, èmodin. Nyandhâ' rèng sakè' ka'dinto nèka èsonnataghin kaulâ bân ajunan. Baik sè songkan ghellâ', baik bhâlâ otabâ bhâreng. Pasèra bhâi ketika mèreng sakè', maka ghellâ' èsonnataghin nyandhâ'. Bahkan èsonnataghin sampè' dâ' orèng kafir ketika tatangghâ. Dârina pentingnga nyandhâ' orèng ka'dinto kemanusiaan kita. Bâdâ orèng atatangghâ bi' non-muslim, sakè', èsonnataghin nyandhâ', tarètan. Èsonnataghi nyandhâ'. Lah, è dâlem nyandhâ' orèng ka'dinto, nyandhâ' orèng sakè' ka'dinto bâdâ aturan. Lo' kèng kor-sokor nyandhâ', tapè bâdâ hokom, bâdâ akhlak sè parjhughâ kita ketahui bersama. Dhâbuna ulama, nomer sèttong, sonnat nyandhâ' orèng ka'dinto bilâ idza tahaqqaqa maraduhu, ketika ampon nyata songkanna. Nèka syarat pertama. Dhâddhi ngèrèng kabhâr lèbât HP, ya toren, ya toren, ya. Lèbât HP, lèbât bhâlâ tatangghâ, "Wa' fulan sakè'." Ketika ampon nyata jhâ' ghering songkan, neng ka'dinto èsonnataghin kaulâ bân ajunan nyandhâ'. Artèna ponapa? Mon ghi' tadâ' kabhâr nyata songkanna, lo' sonnat nyandhâ', tarètan. Bân sacara umum, nyandhâ' ka'dinto bânnè namong è roma. Baik sè songkan ghellâ' jhâu, otabâ sè songkan ghellâ' non bâdâ è masakè', otabâ sè songkan ghellâ' saompamana napa polè tatangghâ. La mèlana bi' ulama sènga' nyandhâ'ân nèka sonnat. Ponapa polè sè songkan bhâlâ. Salaghi bhâlâ tatangghâ. Dhâddhi atap tello' parjhughâna bâ'-abâ'ân nampa'aghin kanèserran, nampa'aghin kamanossa'an untuk nyandhâ' ponapa polè akadhi kaator, ponapa polè bânnè bhâlâ, bahkan sampè' ponapa polè bhâlâ, bahkan bânnè bhâlâ sakalè, bahkan makè rèng kafir sakè', tapè sarat mon rèng kafir kalabân sarat huququl jiran, tatangghâ. Nèka Islam. Nomer sèttong sonnat bilâ ketika ampon nyata gheringnga. Nèka poin pertama. Sè nomer duwâ', tan-tarètan sadhâjâ, nèka bânnya' lo' èkaonèngè, sonnat rèng nyandhâ' orèng ka'dinto mon bisa andi' wudu, tarètan. Ah, ngartè? Awudu dhimèn, bu-embu umpamana teppa' ngennèng, langkong saè awudu. Dhâbuna Rasulullah, "Man tawadda'a fa ahsanal wudu'a wa 'ada maridan akhahul muslima, bu'ida min jahannama sab'ina kharifa." Coba fadilah orèng nyandhâ' orèng è dâlem kabâdâ'ân andi' wudu. Dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad, sapa-sapa orèng awudu è compo'na, dhâbuna Rasulullah. Awudu èpasamporna. Mon abâsso tello', tanang yo abâsso tello', pasamporna. Marè awudu pas nyandhâ' tarètanna sè songkan, tatangghâna è masakè' dan bâdân. Dhâbuna Rasulullah, "Bu'ida," èpajhâu orèng sè alako nga' ka'dinto dâri apoy jahannam 70 taon parjhâlânan. Kalakowan sakonè', tapè faèdana rajâ è ajunanna Allah Ta'ala. Laèn mon saompamana sè nyandhâ' lo' andi' wudu, bhâghus, sonnat, ollè ghânjhârân. Tapè mon sè nyandhâ' andi' wudu, andi' fadilat laèn, andi' maziyah laèn, andi' kalebbiyân laèn. Napa? Èpajhâu bi' Allah Ta'ala bi' sèksa naraka 70 taon parjhâlânan. Ponapa artèna? Orèng nyandhâ' orèng è dâlem andi' wudu, bi' Allah Ta'ala èpastè dhâddhi orèng salamet. Naudzubillah, mon sè nyandhâ' orèng ta' saè, mostè lambat laon akan dâ' remma akan membaik kabâdâ'ânna, akan saè kabâdâ'ânna, sehingga lo' sèdhâ kecuali è dâlem husnul khotimah, malar mandhâr tapadâ kita bersama. Amin. Allahumma. Nèka sonnat sè nomer duwâ', sonnat andi' wudu. Sè nomer tello', sonnat orèng nyandhâ' ka'dinto èmodin bi' ikhlas karna Allah. Nèka penting èbahas, apa-napa? Bi' ulama èdhâbuwâghin, ketika nyandhâ' ghellâ' lo' karana Allah, maka ghânjhârân sia-sia, tarètan. Ca'-oca'an ikhlas karna Allah, ta' apa-panapa sèttong aniyat napa? Aniyat saompamana aniyat kèng patang bâles bhâghus. Nèka maso' ikhlas karna Allah. Conto, bâdâ orèng songkan roma ka'dinto. Nèka dâlemma panjhennengngan, nyandhâ' sampèyan dâ' ka'dinto. Na'udzubillah, selang bârâmpa arè, panjhennengngan songkan saompamana. Akhèrra tatangghâ sè lambâ' èsandhâ' bi' panjhennengngan nyandhâ', santanya'aghi, "Mè' nyandhâ' kakè?" "Ajhu lambâ' bhâghus ka engko'. Ajhu lambâ' ko' tepang sakè' èsandhâ'. Ajhu ko' kèng polana satatangghâ'ân." La nèka maso' kategori ikhlas èngghi, tan-tarètan. Ta' bânnya' kadhâng bu'-embu', "Ayo kana', arè lo' pantes mon nyandhâ', mon lo' nyandhâ'." Dâ' remma mon enga' nèka, pagghun anyama ikhlas karna Allah Ta'ala. Sè lo' ikhlas nèka, para èbhu, nyandhâ' dâ' sèttong orèng, aramè nyandhâ', "Dhâggi' lè pèssè ko'." Aramè nyandhâ', "Ajhu orèng molja. Engko' mon kassa' dhâggi', masyaallah, èhormat engko' dhâggi'." Lah, niyat-niyat enga'-nga' nèka, buwâng dhâbuna ulama, ngèrèng pè ikhlas karna Allah Ta'ala melakukan sosial kemasyarakatan ka'dinto, termasuk ikhlas, aniyat males bhâghus dâ' orèng sè toman bhâghus panjhennengngan. Termasuk ikhlas, ponapa? Ajâgâ harga dirina panjhennengngan. Maèbun saompamana, otabâ orèng seppo, orèng pemuka masyarakat kampong sabiyân, tatangghâna songkan. "Engko' nyandhâ, Lè', yâ." "Yo, arapa, Ka'?" "Adhu, lo' nyaman mon engko' lo' nyandhâ, engko' seppo kampong." Saompamana. Berarti secara zahir kan bânnè karna Allah. Dâ' remma, pagghun dhâbuna ulama, cara enga' ka'dinto, aniyat, karna engko' mon lo' nyandhâ lo' pantes, teptep anyama ikhlas karna Allah Ta'ala. Nèka mungkin. Dhâddhi sè nomer tello' napa? Sè nomer tello' sè ngaikhlasaghiyân karna Allah Ta'ala. Akhlak nyandhâ' orèng sè nomer empa' ka'dinto sonnat ajhâlân. Nah, ngartè? Jhâ' pa'-nompa' nèka dhâbuna ulama, "Haitsu amkanahu masyuh." Mon karèna bisa ajhâlân, mon sè sakè' bâdâ neng masakè' Bhângkalan, tinggal sepèdaan bhâi. Tinggal sepèdaan. Dhâbuna Sayyidina Jabir bin Abdullah, "Kana Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ya'uduni laisa birakibin baghlan wala birdaunan." Lambâ' Kanjeng Nabi nyandhâ' engko' teppa'na sakè', Rasulullah lo' pa'-nompa' ajhâlân, dhâbuna Sayyidina Jabir. Dhâddhi ka'dinto mon semma', mon ghi' bisa ajhâlân, nèka nomer empa', ponapa? Sonnat ajhâlân soko. Nèka, nèka akhlak, tarètan. Sè nomer lèma', sala sèttong sonnat orèng nyandhâ' orèng, ponapa nomer lèma'? Mangkat dâri jhâlân laèn, ghubâr dhâggi' lèbât lorong laèn, tarètan. Coba bayangaghin, sampè' kanèka Islam ngatur. Padâna bi' panjhennengngan mon entar ka Jum'adân, nè, sonnat lèbât embong nèka ma'bun. Dhâggi' lobârâ molè dâri Jum'at, sonnat lèbât lorong sè laèn. Dhâbuna ulama, sajân bânnya' tana sè èteddhâ', paghi' sajân bânnya' sè nyaksè'è bhâghus. Dhâddhi nomer lèma' napa? Coba mangkat bi' palèmana jhâlân laèn, pas palanjhângan jhâlân mangkat. Dhâddhi ompamana engko' mon mangkat lèbât dinna' 50 meter. Dhâggi' molèna engko' lèbât lorong dissa' 40 meter. Nga' nèka palèng saè, tarètan. Usaha'aghin jhâlân sè mangkat lebbi lanjhâng ètèmbhâng jhâlân palèmana. Nèka nomer lèma', mangkat molèna embong laèn, anjuran dâri syariat Islam. Sè nomer ennem nèka ngastètè sènga'. Ketika maso' dâ' dâlemma orèng ka'dinto, sènga' jhâ' ngolok salam, nomer ennem, jhâ' ngolok salam neng adâ'na labângnga. Nèka umum nomer ennem, akhlakka nyandhâ' dâ' orèng, akhlakka napa polè nyamana, akhlakka atamoy dâ' ka orèng. Dhâddhi nomer ennem nèka, usaha'aghin ketika mengetuk pintu otabâ ngolok salam, jhâ' neng-enneng è adâ'na romana. Rasulullah lambâ' mon atamoy dâ' sahabat, kana munharifan anil babi. Kanjeng Nabi mon nèka labâng, neng-enneng bun kanan, otabâ neng-enneng bun kacèra, nèka Rasulullah. Dhâbuna ulama, anapa? Mè' sonnat entar nyandhâ' orèng, otabâ secara umum atamoy dâ' orèng laèn, sènga' jhâ', "Assalamualaikum," è adâ'na labângnga. Anapa? Tako' towan romana rajina teppa'na lo' akodhungan. Nah, nèka sè èkatako' bi' ulama. Mon sampèyan binè', atamoy dâ' bhâreng binè', tako' matèla' rakana teppa'na ghâlânon. Neng dâlem kadhâng orèng lo' notobhi aurat. Lah, enga' nèka Rasulullah, Kanjeng Nabi mon entar ka romana sèdhâma sahabat, munharifan anil bab. Nèka ajuran Rasulullah. Nèka nomer ennem, jhâ' ngolok salam paloros bi' labângnga. Termasuk nomer ennem, mon èparèksa'aghin sèra, jawab nyamana tarètan. Jawab asmana. Conto kaulâ, entar dâ' Ma'ibun. "Assalamualaikum." Pasèra? "Khalid Sabâna, Ma'bun." Nèka akhlak. Soro jhâ' koca', "Engko', tè." Engko'. Soro jhâ' ngoca' ana. Engko'. Dhimèn. Carètana Syekh Ahmad Jabir Jabron, sala sèttong ulama ka'dinto mon bâdâ tamoy. Pasèra? Kaulâ. Kaulâ, kaulâ sèra iblis èngghi. Iblis nèka anapa? Polana ngoca' kaulâ, kaulâ, kaulâ. Nèka ghâjâna iblis lambâ' ana khairun minh. Pangèran kaulâ lebbi bhâghus tèmbhâng Adam. Kaulâ èghâbây dâri apoy, Adam èghâbây bi' cellot. Dhâddhi soro jhâ' ngangghuy kalimat aku otabâ saya otabâ kaulâ ketika ghellâ' èjâwâb bi' orèng sè andi' roma. Sanèka jhughân HP, tarètan. Tapè mon orèng sè telpon ta' andi' nomerra panjhennengngan kan lo' onèng. "Waalaikumsalam, pasèra èngghi?" "Abdhina fulana, abdhina fulan dâri Morsongai, dâri Sabian." Nèka akhlak neng Islam. Soro jhâ' ngoca', "Engko' masa' kaloppaèn." Nèka akhlak, nèka nomer ennem, sènga' mon aisti'dzan, ngolok salam, noktok roma, èmodin, nyèngkèr dâri labâng, pas polè sebbhut asmana mon èparèksanè bi' orèng sè è dâlem, nèka nomer ennem. Sè nomer pètto', la nèka abâk rang-rang tarètan. Ponapa? Akhlakka orèng, akhlakka orèng nyandhâ orèng ka'dinto ketika maso' dâ' ka tempat ka'dinto, napa? Asalaman bi' orèng sè sakè' mon karèna'a bisa. Wa ayyusafihahu, dhâbuna ulama, salamèn orèng sè songkan sambi ngoca' teppangnga salaman. Ghâ' ma, jhâ' sakèng ca' Madhurâ, dâ' napa tè, dâ' emma tè, dâ' emma kabhârâ, dâ' emma kabâdâna. La nèka parèksanè. Kadhâng kan bâdâ kita adat para ibu lebbi-lebbi, ayo kèna nyandhâ, la noro' kabbhi, èngghi dâpa' la pas toju', la pas molè. La nèka mon kita rombongan, atorraghi engko' ngèbâ tatangghâ sè laèn, dâ' remma kabhârâ kakè. Bahasa-bahasa nga' nèka menanyakan dâ' ka orèng sè sakè' tentang kabhâr, nèka dianjurkan ketika kita menjenguk orèng sakè'. Jhâ' sampè' nyandhâ pakè laju toju'. Iyâ la ko' molè, yâ. Lah, parèksanè. Nomer sèttong, nomer pètto' ka'dinto, dâ' remma. Parèksanè orèng sè sakè', mon nga' ka'dinto, tarètan, parèksanè. Dâ' remma kabhâr bâ'ân. Nèka salamèn mon bisa. Salamèn orèng sè songkan, dâ' remma kakè kabhârâ. Ketika marè asalam, napa? Sè maso' nomer pètto' marè ngoca' dâ' remma kabhârâ kakè. Pas maos, nèka maos sonnadhâ. Nèka maos sonnadhâ dâ' remma. Allahumma rabban nas. Allahumma rabban nas, isyfih, anta syafi, la syifaa illa syifauka, syifaan la yughadiru saqaman wala alama. Dâgghi' marè tolès, nèka buku untuk panjhennengngan, mon terro onènga tolèsan Arab. Dhâddhi ulama ketika marè asalaman, dâ' remma, pas adu'a. Mon sampèyan lo' onèng du'a ca' Arab, ca' Madhurâ bhâi tarètan, nèka sonnat. Mandhâr bârâssa, mandhâr sèhadhâ. Nèka padâ. La dâgghi' marè ngoca' nga' ka'dinto bi' ulama soro apa sanèka. Tekko' ka'dinto nèka mon bisa, la mon bisa. Bismillah. Otabâ neng ghâlânon, èantarèn dâdâ duwâ', èpadhâ'ârân. Bismillah. Nèka angghuy akhlak sè èator bi' ulama neng kètab. Èmodin, panjhennengngan mon maso', la songkan saompamana ghi' bisa adhâbu, ghi' bisa toju'. Asalaman dâ' remma kabhârâ, bârâs yâ, mandhâr saè, pasabbhâr, pategghu' tekka'a bhâdhân neng ka'dinto mon bisa dhâbuna ulama. Otabâ ghâlânon èdâi mon bisa. Ngoca' napa? Bismillah. Nah, nèka tarètan. Nèka aturan neng Islam, mangkèn kita nyandhâ orèng kèng sakadâr nyandhâ. Padahal èsoro adu'a bi' ulama neng ka'dimma, neng sèttèng orèng sè sakè', sèttèng bhuntenna, ponapa nyamana, "Allahumma rabban nasi adzhibil ba'sa." Nèka Mak Soleh, Ustaz Soleh mon bisa nolès, "Allahumma rabban nas," adhu Allah, "rabban nas," Pangèranna sadhâjâna manossa, "adzhibil ba'sa," buwângaghin panyakètta, ya Allah, "isyfi," pabârâssaghin, ya Allah, "antas syafi," ajunan maha mabârâs, "la syifaa illa syifauka," adâ' tambhâ kacowalè tambhâna ajunan, "syifaan la yughadiru saqaman wala alama," tambhâ dhi' ajunan sè lo' èakhèr kalabân kasongkanan bân kasakè'an. Nèka ma'na ca' Madhurâna. Artèna ponapa, tarètan? Ketika entar dâ' orèng sakè', salaman, pas tanya'aghin, "Bârâs, yâ?" Mon lo' bisa adhâbu, "Mandhâr bârâssa," pas sabbhâr. Nèka padâ, du'a ca' Madhurâ nèka padâ bi' "Allahumma rabban nas, anta adzhibil ba's, anta syafi," padâ bi' nèka, Pak. Mon afal ca' Arab, èyatorè. Mon lo' afal ca' Arab, para èbhu, dâ' remma, "Mandhâr bârâssa, mandhâr saèya, mandhâr lanjhâng omor." Pas tegghu', ghâlânon, ghâlânon, bâ' to'odhâ, bâ' neng padhâ'ârâ. Mon bi' ulama, ènjurraghi neng sèra, tarètan. Sèra otabâ è antarana dâdâ soso sè duwâ'. Bismillah, pasalèngghi panjhennengngan. Nèka akhlakka orèng nyandhâ orèng. Sè nomer pètto'. Sè nomer bâllu', palèng saè alèngghi neng seddhi'na sèrana. Nèka mon bisa, tidak seghellâ'. Coma mon neng kamar masakè', mon bâdâ korsè, panjhennengngan paonèng, panjhennengngan malar mandhâr la bâlâs sèhadda kabbhi. Amin, Allahumma. Dhâddhi korsèna orèng sè bhâkal nyandhâ'â dâri tatangghâ, sabâ' paloros neng ka'dinto, tarètan. Neng ka'dinto. Paloros neng seddhi'na cèthak, sehingga orèng ghellâ' bisa semma' adhâbu, jhâ' sakèng nya'-tanya'a, tapè èmodin dengan catatan sè songkan ghi' bisa adhâbu, sedang sè songkan ghi' bisa berinteraktif bi' orèng sè nyandhâ'. Amma sè songkan ghellâ' nola. Tinggal, jhâ' bu-dhâbu, jhâ' dhâbuin, la alèngghi neng seddhi'na sèrana, ghellâ' para èbhu, akebbhi' tekka' sakonè', pabârâssaghi, ya Allah. Pangèran pasaèyaghi, ya Allah. Nèka intina, kita menjenguk, nomer sèttong memang kemanusiaan, nomer duwâ' tèntero adu'aan seddhi'na orèng sè sakè'. Dhâddhi nomer bâllu', bi' ulama èanjurraghin alèngghi neng ka'dimma, neng pasemma' bi' sèrana, mon karèna abisa. Sè nomer sanga' tatakramana orèng nyandhâ', dâ' remma, jhâ' bit-abit. Nyandhâ' sè sakè' abâli', sè sakè' lo' ghi' molè tamoyya. Mèlana bi' ulama sènga', "Wa ayyukhaffifaha," jhâ' bit-abit èngghi nyandhâ' rèng sakè'. Neng pambarampan kètab, ma' bun, okor rèng nyandhâ' ka'dinto, sakadâr asalaman, aduwâ, alèngghi sakejjhâ'. Ah, la cokop malè, lo' masakè', lo' malesso dâ' sakè', ayo, ayo, sanèka. Nèka nomer sanapa nyamana? Nomer sanga'. Ada pengecualian, kecuali sè sakè' senneng. Adhu, jhâ' andi' nyèngghâ rapa. Engko' cè' lebur ka kakè. Engko' cè' senneng tang tatangghâ bâdâna, engko' kalopè sakan-akan kolo' sakè'. Lè, mon sè sakè' pernah bi' orèng sè nyandhâ', parjhughâ tarètan jhâ' pet-ceppet. La alèngghi seddhi'na abhânta bhârâng-bhârâng sè saè. Nèka akhlak. Nèka akhlak. Dhâddhi nomer sanga', mon bisa, jhâ' sampè' ghâlânon satengnga jam, 45 mennit, abit ghâllun. Abit ghâllun. Nèser sasongkan, bân malè mon bâdâ orèng nyandhâ' polè, kita silih berganti lagi. Kecuali, sènga' ada pengecualian, dâ' remma. Kecuali bâdâ tatengnger dâri orèng sè sakè', engko' senneng, jhâ' andi' molè. Lah nèka paabidhân. Nèka nomer sanga'. Sè nomer 10. Ponapa sè nomer 10? Èsonnataghin maos du'a san la alèngghi sampèyan, ghellâ' kan maos, "Allahumma rabban nasi adzhibil ba'sa, isyfi antas syafi, la syifaa illa syifauka, syifaan la yughadiru saqaman wala alama." Ghâlânon, ghâlânon, jhâ' rèng-nyarèng. Jhâ' rèng-nyarèng. Lebbi-lebbi sè songkan orèng molja'an bi' kaulâ bân ajunan. Nyandhâ' ghuruna, nyandhâ' majhâdhi', tinggal ka bi' laonan, sè penting kita melakukan sunnah Rasul. Allahumma ya Allah, ca' Madhurâ, mon lo' afal sè Arab ghellâ' ca' Madhurâ. Mandhâr saya, mandhâr bârâssa, tegghu' bismillah, pahalèngghi. Dhâggi' alèngghi sebelum mapalèman, sebelum mapalèman, sonnat maca nèka, Pak, pèttong kalè. Dâ' remma bâcana, Allahumma, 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 nèka maosana, tolong tolèssaghi dâ' ka sè abhâkta pulpen. Ka'dinto soro maos bi' ulama bânnè Allahumma. As'alullahal azim. As'alullahal azim. Rabbal arsyil azim. Ayyasfiyaka. Mon lakè'. Mon binè', ayyasfiyaki. Dhâddhi, san la palèmana panjhennengngan maca nèka pèttong kalè, Pak. Silahkan, silahkan maos, sampèyan malè onèng carana nyandhâ' dâ' orèng. Aro ustad kèyaè apa sè èmaos kana'? Nèka sè èmaos. As'alullahal azim, rabbal arsyil azim, ayyasfiyaka. Engko' mènta ka Allah, Maha Ngabâsana langngè', kakè mandhâr bârâssa. Nèka ca' Madhurâna. Nèka sonnat maos pèttong kalè. As'alullahal azim, rabbal arsyil azim, ayyasfiyaka. Laonan. As'alullahal azim, rabbal arsyil azim, ayyasfiyaka. As'alullahal azim, rabbal arsyil azim, ayyasfiyaka. As'alullahal azim, rabbal arsyil azim, ayyasfiyaka. Maos pèttong kalè. Nèka akhlak sè nomer 10. Sè nomer 11, tatakramana orèng nyandhâ' orèng ka'dinto, nèka jhughân mon memungkinkan. Dhi' Kanjeng Nabi Muhammad sè sakè' soro adu'a, Pak. Kakè nyandhâ' orèng sakè', sè sakè' soro adu'a. Dhâbuna Rasulullah, bi' ajunan Kanjeng Nabi Muhammad, "Idza dakhalta ala maridin," mon kakè nyandhâ' orèng sakè', "famurhu," maka soro orèng sè sakè' ghellâ', "falyad'u laka," soro adu'ain kakè sè nyandhâ', "fa inna du'aahu ka du'ail malaikah," du'ana orèng sakè' padâ bi' du'ana malaèkat, dhâbuna Rasulullah. Mèla mon nyandhâ' orèng ghi' bisa interaktif, ghi' bisa adhâbu, ghi' santai, tapè sakè', nèka kesempatan kita bersama. Ayo, bi' Kanjeng Nabi mon entar nyandhâ' orèng sè sakè' soro adu'a, kakè ghi' sehat, ghi' semmo bisa. Kecuali sè sakè' ghellâ' non, la meddhem, ngartè, la lo' bisa aghuli, paghi' èjâgâna ya du'a ghi' lah. Ngartè, nèka nomer 11, èpakon dâ' remma, èpakon sè sakè' èsoro adu'a, malè ponapa? Du'a rèng sakè' nèka mandhi, tarètan. Nèka nomer 11. Sè nomer 12, sènga' jhâ' abhânta'an bhârâng sè matakerjhât dâ' orèng sè sakè'. Nèka poin penting. Kadhâng, aduh, mè' panas ngarè bâri' matè lang tangghâ sadhâjâ. Lah, soro jhâ' sanèka, jhâ' abu-dhâbu bhârâng sè matakerjhât, sè maberrâ' dâ' orèng sè sakè'. Bahkan bi' ulama, dzikir sè èmaos ghellâ' jhâ' rèng-nyarèng. Nèka èmodin, sanèka jhughân nèka kita bisa malebar, tarètan, akhlak sènga' motora panjhennengngan seppo, ma'bun, orèng mon tahlil, orèng mon nyandhâ' rèng kasèdhâ'ân, sènga' usaha'aghin jhâ' la'-ghellâ'. Kita menampakkan bela sungkawa abân kaulâ bân ajunan, ruwet arè kapatèyan, ruwet. Kadhâng kan bâdâ. Akonjhângan dâ' orèng sèdhâ, aghellâ' acarèta bhârâng sè co-loco, la nèka lo' patè pantes, tarètan. Ngartè, lebbi-lebbi kita sebagai seppo kampong, kita mencontohkan dâ' ka na'-ana' tapotra kan-ponakan ka'dinto, mon nyandhâ' orèng sènga' jhâ' abhânta'an bhârâng sè masakkat, sè berrâ', sè orèng sè sakè' otabâ keluarga almarhum, ghellâ' non parasaan. Enjâ' arèya engko' kapatèyan mè' la'-ghellâ'. Nèka akhlak nomer 12, sènga' jhâ' abhânta'an bhârâng sè mamudhârât, sè maberrâ', sè maparasaan, sè masakè' dâ' orèng sè songkan. Nomer 13, dhâbuna ulama, akhlakka orèng nyandhâ' ka'dinto ponapa? Adhâbu kasabbhârân dâ' orèng sakè', pasabbhâr, ya. Pasabbhâr. Arep bârâs ka Allah Ta'ala. Nga' nèka. Tapè sè adhâbu nga' ka'dinto, tarètan, ponapa? Mongkèng saompamana bâdâ tatengnger kabârâsân. Secara medis bârâs, insyaallah bârâs. Ketika kita menjenguk sèttong orèng songkan enga' ka'dinto, secara hokom ghi' andi' kongang kabârâsan, carana dhâbu ketika ngobrol kita bi' keluargana sè sakè' otabâ bi' sakè', napa? Pasabbhâr, mandhâr bârâs, ya. Mandhâr kowat. Nga' nèka, nèka anjuran dari kita bersama. Ponapa nyamana sè nomer 13? Sè nomer 14, sè nomer 14 ka'dinto, sènga' jhâ' cegghât mon aserro. Aduh, aduh, naudzubillah, panas kapèrangan, tinggal, tinggal, toron. Tinggal toron. Pas ètegghu'è, jhâ' ro-serro, pasabbhâr. La, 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 tinggal toron. Bi ulama, alla ya'taridu alaihi fil anin. Sènga', ponapa nyamana, jhâ' lompang lo, tinggal nama aserro-aserro, tarètan. Ngartè? Nèka orèng songkan soro jhâ' gu-bherrigu bi' bâbâ. Ketika ghellâ' sè aserro karna sakè', wajar manossa. Sè lo' ollè nèka mon aserro lo' sabbhâr, lo' tarèma engko' bi' Allah èpasakè', paserro, la nèka ta' kèngèng. Amma aserro, ana mè' aserro, sakè' kèyaè, tinggal toron. Ana mè' nangès, "Adhu, jhâ' ana' kèyaè." Tinggal toron. Tapè arapa mè' nangès, kaulâ lo' sabbhâr bi' Allah, ghellâ' non keluarga masih adâ' remma kalakowan, la nèka dhusa. Amma nangès, aserro, nyamana la manossa. Di ka'dinto sè nomer 14, tinggal jhâ' lang-lang mon aserro. Nèka èmodin. Sè nomer 15, sènga' mapaddhâng kabellasân. Jhâ' sar-kasar. Dâmma, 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 urus dâmma. Jhâ' sanèka, Bu. Dâ' remma sè ngurus ka dokter. Dâ' remma bilâ, nèka. On-laonan, mapaddhâng kabellasân dâri atè, dâ' orèng sè songkan, bi' keluargana sè songkan ka'dinto. Nèka nomer 15. Sè nomer 16, sènga' la nèka. Nomer 16, sonnat jhâ' èr-dhâ'âr. Nèka kèng èanjurraghi bi' ulama èdhâbuwâghi. Mon kèng adât neng kampong ka'dinto, adhu kèyaè, èko bi' rajina sè songkan, adhu kèyaè, nèka tatangghâ dâ' ka'dinto, masa lo' èbèrri'na tè lega. Pamo kalowar tè, ta' ponapa para èbhu. Ta' napa èatorè. Tapè hokom dhâsarèpon sonnat dâ' orèng sè nyandhâ', dhâ'âr-dhâ'âr, jhâ' nom-ngènom. Karna kita kèng nyandhâ' aduwâna palèman. Kèng bi' ulama sènga' jhâ' totop serret. Anapa? Kadhâng bâdâ adât, kadhâng bâdâ adât è sèttong kampong. Adhu kèyaè, kèng cè' todus mon lo' èberri' taka' aèng. Lo' todus mon lo' èberri' taka' aèng gellasan. Èatorè lo' apa-ponapa para èbhu niyat sadhâka ka'dinto. Wa illa hokom dhâsarra nomer 15, nomer 16, èsonnataghi jhâ' èr-dhâ'âr. Nèka mboten. Nomer 17, tatakramana orèng nyandhâ' orèng ka'dinto nyimpen tatengnger kajhubâ'ân. Dhâddhi, mon saompamana bâdâ ghâlibâr sèdhâ, dhâddhi, saompamana bâdâ tatengnger ta' saè dâ' sakè', sampèyan mèngkem, tinggal. Adhu, arèya ghi' matè, Kè, la jhâ' sanèka. Nèser kalowargana sè songkan. Neng-enneng panjhennengngan. Sèmpen kadhâng kan caca' sè ghellâ', jhâ' bhântaan bhârâng sè maparasaan, sè masakè', dâ' ka sè sakè'. Lebbi-lebbi kadhâng orèng mon onèng adhâbu, "Adhu, bâri' jhâ' matè nga' jiyâ kana." La jhâ' sanèka, tarètan. Nèser kalowargana orèng sè songkan ka'dinto. Nomer 18, sebelum terakhir, sonnat nyandhâ' nèka bânnè sakalèyan. Wa ayyakuna ghibban. Rang, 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 dâgghi' Sennèn nyandhâ', dâ' mabârâs kèna kilo, wa' ghi' towang rumah sakè', èyatorè nèntarèn, samènggu sakalèyan, lè parè entar polè, lo' anapa ka'dinto? Sonnat, èngghi mon saompamana panjhennengngan rèpot, tekka' sakalèyan, ta' apa-ponapa, ghi. Sè penting kita melakukan sonnat nyandhâ' orèng karena sangat rajâ fadilat ka'dinto. Sè terakhir, orèng nyandhâ' orèng ka'dinto, ponapa? Bâkto soro tèngghu, tarètan. Kodhu bâdâ bâkto ka'dinto manyaman dâ' sè sakè'. Mon neng kètab, "Wa ayyakunal waqtu qabilan lil iyadah." Bâkto nyandhâ' ka'dinto sè sakè' teppa'na nyaman. Oh, amma nyandhâ' orèng dhuhur, teppa'na istirahat. Palèng saè dhâbuna ulama, pagi sakalè, otabâ ra'-para' maghrib. Marè asar nè, amma dhuhur, marè isya, kadhâng istirahat sè songkan. Dhâddhi, nyarè bâkto sè terakhir nomer 19 ka'dinto, bâkto sè memungkinkan saè, nyaman, ètarèma bi' orèng sè songkan. Jhâ' alabâdhân bâkto teppa'na orèng istirahat. Keluar dari pembahasan sè 19 sè terakhir ka'dinto, ponapa? Mon è Bhângkalan, è Sabâna sanèka jhughân, Ma' Bun. Tao nèng ka'iyâ. Orèng mon nyandhâ arebbhu tambik, yâ, ongghu. Bâdâ neng ka'iyâ nga' nèka. Dhâddhi, sebagian tempat è Bhângkalan ka'dinto, kita buru dâri arè sè mon entar keluargana parasaan, sala sèttong yang beredar di masyarakat, jhâ' nyandhâ'ân arè rebbhu, dhâgghung èkobhur, yâ. Ah, ngartè. Kadhâng berkembangnya ka'dinto. Dâ' remma ulama nangghâpè nèka bahas. Yaumal Arbi'a nèka bahas kitab. Dâ' remma. Nomer sèttong, bhunten, tarètan. Lo' enga' ka'dinto. Rebbhu, Kemmès, bahkan bi' ulama èanjurraghi arè Jum'at mon bisa. Ngartè? Tapè, modin, mon neng sèttong kalangan kampong masyhur, mon nyandhâ arè Rebbhu èkaberrâ', arapa? Matè biyasana, Kèyaè. Lah, sampèyan nyèngghâ, Pa', jhâ' maso' arè Rebbhu. Demi keluargana. Ngartè, kadhâng nèka dhâddhi tokar. Nèka dhâddhi tokar. Amma è Mekkasân nèka tadâ' nga' nèka. Kaulâ mèreng è Bhângkalan ghi' masyarakat, sebagian masyarakat kita ka'dinto. Lo' anapa èatorè? Justru sè èpakènga' bi' ulama, kita sebagai pelayat ka'dinto, orèng sè nyandhâ ka'dinto, sè menjenguk, sènga' jhâ' maso' neng sèttong arè sè èkaberrâ' bi' orèng ahlina orèng sè songkan. Nèka tan-tarètan, 19 tata krama orèng ka'dinto mon nyandhâ orèng sè palèng akhèr neng bab nyandhâ, sènga' motoro'a tatangghâna sènga'. Panjhennengngan lebbi-lebbi sè noman, panjhennengngan lebbi-lebbi seppo dhisa, tunjukkan kemanusiaan kita bersama. Èntarè pasèra, bhâi. Ghâlânon saporana, tarètan, ghâlânon saporana. Lebbi-lebbi ketika orèng bâdâ ghèsèghân bi' kita. Kesempatan kita maso' kalabân ikhlas karena Allah. Ta' bâdâ kadhâng lo' patè salpa' bi' tatangghâ. Nèka mon songkan kesempatan panjhennengngan. Bârâs, yâ, sanèka. Laonan, ghi. Mandhâr saè, mandhâr bhâghus, dhâggi' la keluar. Nèka rajâ arebbhân untuk bhâghus ka budina tan-tarètan sadhâjâ. Nèka poin pertama, ponapa? Modin tata kramana orèng nyandhâ orèng. Sè kedua, poin kedua yang terakhir ka'dinto, karena kita andi' waktu ka'dinto, nèka ampon berjalan sekitar 45 menit, 40 menit amponan. Modin. Sè nomer dua, orèng songkan ka'dinto, ketika bâdâ ghâlibher sèdhâ. Panjhennengngan onèng orèng para' sèdhâ kadhâng ghâlânon monjhuk, Pak. Nèka naza' amponan. Ghâlânon, ghâlânon. Orèng mon para' sèdhâ, soko kan sanèka, ghâlânon. Soko kan sanèka. Nèka mon para' sèdhâ, robbhu menan soko. Ghâlânon, ghâlânon, saporana. Nèka, nga' nèka orèng para' sèdhâ, sokona. Lo' tegga'. Ghâgghâr ka bâbâ, nèka nger-tetenger para' naza' amponan. Termasuk tetenger para' naza' ponapa? Kopèng èlop, ghi. Kopèng èlop. Termasuk tetenger para' naza' napa ghâlânon, kadhâng sebagian èlongnga bâbilu. Jhâ' ru-ghuru lambâ', sala sèttong, Cong, biyasana orèng para' naza' narèka sapong malolo, ghi. Lolo sadar, narèka sapong malolo. Lah, ponapa hokom rèntèdhân ketika kita menangani orèng muhtador, orèng ngajhâ, orèng para' naza'? Nèka kaulâ bân ajunan molaè maso' dâ' bab arabâdhi mayyit, tarètan. Modin. Tata krama bâktona naza', bâktona naza', nèka modin. Kita mon bâdâ rèng anaza', nomer sèttong, palèng bhâghus paolo dâjâ addhep bârâ'. Musleh, nèka kèto ghâlânon sè ngodâ, èyatorè, nèka bâktoaghi. Dhâddhi, mon bâdâ orèng anaza' nèka, modin èngghi tartèbbhâ, bi' kaulâ tolès kabbhi dhâggi'. Sè nomer sèttong, palèng saè, sè palèng dhâbu kowat, conto, neng ka'dissa' dâjâ. Neng ka'dissa' lao'. Neng adhebbhân kaulâ nèka bârâ'. Palèng saè, tarètan, nèka nomer sèttong. Usaha'aghin sè sèdhâ'â, sè anaza'â, pamèrèng kanan, bâdân adâ' mowa dâ' adhep bârâ'. Tènga' nèka. Tunggu, terus. Nèka. Èna' nèka palèng saè. Tapè dhâbuna ulama, Nèka bhender hokom nomer sèttong. Tapè bi' ulama adhâbu, "Sènga', mon masakkat jhâ' terrossaghi." Adhu, Kèyaè, sè sakè' alân-bulân dhâddhi pamèrèng nga' nèka, ya obâ olo lo' bisa. Masa' salala'an asa ghi' pènga' nèka. Nèka atoran, abhânta hokom dhimèn, palèng saè aolo dhâjâ, adhep bârâ', èngghi mon memungkinkan, berri' bhântal è budina tarètan, ya adâ' berri' bhântal, panaza è dâlem posisi ènga' nèka. Tung, nèka nomer sèttong. Dâ' remma, aolo dhâjâ, adhep bârâ' bhâdhân adâ'. Termasuk nomer sèttong, "Wa illam yatayassar alal aiman fa alal aisar," dhâbuna ulama neng kètab. Mon lo' bisa aolo dhâjâ adhep bârâ', potèr aolo lao' adhep bârâ'. Andika. Ayo, potèr ya. Lasa sokora. Nèka aolo lao', tapè èngèn adhep bârâ'. Nèka neng hokom para èbhu. Dhâddhi pagghun posisi mowa dhâdhâ dâ' kiblat. Kèng mèrèng ka lao' mangkèn, nèka sè nomer duwâ'. "Wa illam yatayassar alal aisar fa ulqi ala qafahu," dhâbuna ulama. Mon lo' bisa, adhu, Kèyaè, lo' tèghâ, bapa' emba sèrèng pamèrèng lo' mampu, nèka la sakè' kabbhi, dâ' remma, jhâ' kabâtèr. Paghentang olo tèmor. Ha, nga' nèka, bâlâ non. Enga' nèka. Enga' nèka tarètan. La carana maghentang mon neng kètab, bhântalèn orèng sè anaza' ka'dinto, mowa paabât tèngghi, padhâpang soko terro lorossa ka bârâ'. Al-Imam Al-Jardani neng kètab Fathul Allam, "Wa alaihil amal." Bhender, hokom sè kowat nomer tong aolo dhâjâ adhep bârâ'. Mon lo' bisa aolo lao' adhep bârâ', tapè rè lo' èlakonè bi' ulama. Anapa? Masakkat dâ' sè sakè', sè èlakonè bi' para ulama, bahkan neng kètab-kètab laèn, posisi yang ketiga nèka sè èdukung bi' bânnya' ulama. Dâ' remma, aolo tèmor aghentang. La nèka lakonè tarètan. Ghellâ' non, bhârâng sè beredar neng masyarakat ka'dinto, mon lo' èteggessè kaulâ bân ajunan, lo' kèra obâ. Tapè mon sè seppo, la arè sè bhender olo kassa. Orèng insyaallah noro'. Kecuali, pèrengngaghin, pèrengngaghin, kaulâ èmot dâ' sala sèttong ru-ghuru dhimèn, ngobâ nèka tokar tarètan. Kita memahami rèng awam, rèng awam. Mèlana bi' ulama, mon kèrèna perrang, pas towat bârâ', towat tèmor, la torot aolo kamma bhâi sampèyan kalowargana. Artè, tolong nèka sensitif. Memang mon abhânta hokom neng kètab nga' nèka. Aolo dhâjâ adhep bârâ', aolo lao' adhep bârâ', mon lo' bisa, nèka yang didukung oleh beberapa ulama èkowataghin, paaghentang bhântalèn. Maksudnya, mon kèrèna bâdâ tatengnger orèng, karena sè masyhur nga' nèka, aolo dhâjâ aghentang. Èngghi nga' nèka biyasana neng kampong. Èpaolo dhâjâ, kèng aghentang, la nèka kalèro, Pak. Lo' dhusa, sakalèyan aghi' lo' dhusa, kèng jhâ' ngoca' bhender kalèro. Artè, mon aolo dhâjâ ma'bun, pamèrèng nga' nèka tarètan. Tapè masakkat nèser sakè' sala la naza' ghi' bâdâ nèko. Langkong saè bi' pamarbhân ulama, ayo toro' sè nomer tello', la paghentang. Padâna bi' orèng asalat aghentang. Orèng asalat ghentang persis anèka. Mon bisa mèrèng ka'dinto, olo adhep bârâ'. Mon lo' bisa mèrèng kacèr adhep bârâ'. Mon lo' bisa aghentang kè orèng abhâjâng tèdung. La nèka persis nga' nèka. Amma saompamana nga' nèka adhep bârâ', kèng aghentang, olo dhâjâ kèng aghentang, nèka kalèro. Nèka ghân sakonè' kita sosialisasikan dâ' ka masyarakat tentang ilmu, karena nèka sensitif, lebih-lebih ka dhâjâna, ma' pon. Ghellâ' non jhâ' sampè' bâdâ ngobâ olo dhâjâ. Kamma sè ngalem olè lambâ' la apa kalèro kabbhi sè adâ', nga' nèka mon orèng awam, tarètan. Dhâddhi, nama sikap kita, on-laonan. Napa lo' ètarèma jhingghâl, lo' dhusa nèka, lo' dhusa. Lo' dhusa. Tapè nèka sè partama, dâ' remma, paolo tèmor, nèka langkong saè amallaghin. Sè nomer duwâ', conto, nèka la olo tèmor, èngghi. Ponapa sè èlakona? Nèka, mertung, olo kanan adhep bârâ', mon lo' bisa, olo kacèr adhep bârâ', molo bisa aghentang, nèka bhâi nangghuwi martello', nèka sè bânnya' èdhukung bi' ulama. Nomer duwâ', talkènèn la ilaha illallah. Nèka penting, ma' bun. Lebbi-lebbi ghellâ' non kadhâng, naudzubillah, mandhâr salamet kabbhi è parjhâlânan. Amin. Allahumma. Kadhâng mangkèn bâdâ orèng, naudzubillah, tabra'an ghellâ' non, la pek-kaleppek, la anaza, èsyuting. Lo' kalèro sè nyuting, silahkan, tapè alangkah baiknya ketika bâdâ sè ngettok, "La ilaha illallah." Kanjeng Nabi adhâbuwâghi, "Man kana akhiru kalamihi fid dunya la ilaha illallah, dakhalal jannah." Coba. Sapa-sapa orèng sè akhèr oca'an è dhunnya la ilaha illallah, mostè maso' sowarghâ. Nèka Rasulullah. Mèna lo' pang-ghâmpang orèng ngoca' la ilaha illallah pas sèdhâ, tarètan. Bânnya' makè soro, naudzubillah, lo' endâ'. Tapè jhâ' bâlik, la, Kèyaè. Mon lo' ngoca' la ilaha illallah, berarti lo' maso' sowarghâ? Bhunten. Ponapa cè'èpon amalla, kèng? Ponapa cè'èpon amalla, kèng? Orèng sè akebbhi' la ilaha illallah pas lo' akebbhi' polè sampè' sèdhâ, nèka andi' kautamaan laèn dâri Rasulullah. Napa? Mostè maso' sowarghâ. Malar mandhâr padâ rejhekkèna nabu la ilaha illallah. Amin ya rabbal alamin. La mangkèn carana nalkènèn. Èmodin nomer sèttong, la ilaha illallah. Bânnya' neng masyarakat dhimèn ketika kami mapolong sè noman neng Banceran, Kèyaè. Bânnè Allah èngghi. Allah, Allah. Pa', lo' kalèro. Kèng sala nèka. Sonnat la ilaha illallah. Sè èkatako' bi' orèng awam kadhâng, ah, dâ' remma mon pas matè la ilaha, bah matè, Kèyaè. Tadâ' Pangèran pas sèdhâ. Jhâ' bânta nèka, tarètan. Nèka sè èkakarep la ilaha illallah. Kèng lo' capo' omor, capo' sèdhâ. Maso' dâ' umum dhâbuna Rasulullah. Rèng sowarghâ. La mèlana sè enga' jhâ' obâ. La ilaha illallah. Nèka talkèn nomer sèttong. Sè nomer duwâ', talkènèn neng kopèng. Tinggal nga' nèka. Tinggal nga' nèka. Talkènèn, talkèn ko' ketthoghin. Sè kanan otabâ sè kacèr. Terserah panjhennengngan. Neng kopèng, èngghi, pasemma' dâ' kopèng. Nèka nomer duwâ'. Nomer sèttong, talkèn la ilaha illallah. Nomer duwâ', pasemma' ka kopèng. Sè nomer tello', parjhughâ akhlak nalkènèn, jhâ' ngala' ahli warissa. Bânnè binèna, bânnè pottrana, jhughân jhâ' nyarè mosona, arlambâ' atokar tokang odi'. La nèka jhâ' panalkèn. Anapa dhâbuna ulama? Tako' sè matè andi' sangka'an jhubâ'. Adhu, yâ, kolè talkèn ngara kèng cè' kabhuruna ko' sè matè, yâ. Anapa orèng sèdhâ ka'dinto, Pa', kodhu sèdhâ è dâlem kabâdâ'ân bhâghus panyangka dâ' manossa, bhâghus panyangka ka Allah. Coba, orèng mon tepang sehat nga' kaulâ bi' ajunanè, kodhu stabil, patako' torè ka naraka, tapè èngèn ngarep rahmatta Allah, jhâ' kobâtèr kora tobat, Allah Ta'ala nyapora. Tapè sampèng itu kita harus takut bâdâ ancaman, bâdâ naraka. Dhâddhi stabil kaodi'ân. Laèn mon para' sèdhâ. Buwâng naraka ka'dinto. Buwâng naraka. Pangarep, "Adhu, ya Allah, mon lo' èsapora ajunan, Ka', kodhu nèka." Bhâghus panyangka ka Allah, nèka mon la para' sèdhâ. Mèlana dâri ka'dinto bi' ulama sènga' sè pangetthok, bânnè na' potona, bânnè ahli warissa, bânnè orèng sè toman amoso, ngala' rèng laèn. Nèka nomer duwâ'. Sè nomer tello', orèng ngetthok talkèn la ilaha illallah, ta' osa soro. Ayo ngoca', ngoca', ngoca' ghi. La ta' osa, langsung. La ilaha illallah. Ta' osa, noro' la, noro' dhulân. Ah, ta' osa apa sè nèka, Bu? Ngartè? La talkèn la ilaha illallah. Nèka nomer tello', ta' osa soro. Sè nomer empa', birifqin walinin, laonan. Dhâddhi nga' nèka. La ilaha illallah. Bânnè pas awat-towat ngala' sakellar nèka orèng sèdhâ, tarètan. Oke, mungkin. Nomer empa', birifqin laonan. Nomer lèma', jhâ' lang-ulang, lu' dhân lu' pet-ceppet. La ilaha illallah, la ilaha illallah, kanger matè kaadâ' nèka. Dhâddhi, dâ' remma kèyaè, mungkin, nga' nèka nè. La ilaha illallah. Neng-enneng. Jhelling ghellâ' non, bibir duwâ'ân. Mon akebbhi', cokop, ta' osa talkèn polè, ghi. Kecuali sampon ètalkèn, pas ghi' ca'-ngoca' polè, "Kemma tang ana', kemma tang binè, kemma tang bhârâng." Lah, nèka talkèn polè, Pak. Napa? Tujuan talkèn la ilaha illallah, ayyakuna akhiru kalamihi la ilaha illallah. Terro akhèrra dhâbuna mayyit, orèng sè sèdhâ nèka, "La ilaha illallah." Mèlana, mon nalkèn, "La ilaha illallah," jhelling. Oh, noro', noro', cokop, neng-enneng. Saneng-enneng satengnga mennit, lo' noro' polè. La ilaha illallah. Nèka nomer 2, rebbhu' tarètan, ponapa? Rebbhu' tan-tarètan sadhâjâ untuk ketthoghin la ilaha illallah. Nèka orèng mon anazâ. Nèka sè nomer 3. Sè nomer 2, talkèn la ilaha illallah. Sè nomer 3, sonnat siwaghin. Mèlana dâ' saseppo kampong. Praktekka nga' nèka, Bu. Kabâlâ dâ' orèng-orèng kampong kita bersama, mon panjhennengngan kan dhâggi' la marè nolès, marè onèng, sènga' mon tana mèreng, Pak. Usahakan mon bâdâ orèng anazâ, sala sèttong dhisènoman maso' ka dâlem. Mon lakè', lakè'. Mon binè', binè'. Tolong tatangghâ ka'dinto kadhâng lo' onèng carana, Bu. Mèlana palèng saè ketika olo tèmor enga' ka'dinto, è dâlem bi' ulama soro jhâ' nya'-bânnya' manossa. Nèka orèng sibuk bi' nazâ, amponan, Pak. Soro ghi' kèng la-kaluwargana, pottrana, kadhâng tatangghâ nomer 3 ghi' nèko kèya, ghi. Buka-buka engko' nèko la jhâ' sanèka. Nèka orèng teppa'na rèpot bi' nazâ. Palèng saè ketika dari salah satu kita ahli sènoman ka'dinto mimpin. Pimpin. Polo tèmor, dhimèn è bâktona sala sèttong bhâlâ abdhina songkan. Nèka ranjângnga aolo, èngghi aolo biyasa enga' roma, aolo tèmor, Pak. Akhèr ketika anazâ èbâligghâ lo' bisa, lèncègghâ terpaksa èbâlik. Mèlana sènga' lèncègghâ osong dhâggi' paolo dâ' ka tèmor, mon karèna sè sakè' lo' nèng li'-bâli' orèng mola anazâ nèser. Lèncègghâ èrè bi' sampèyan sèngghâ cèthak aolo tèmor aghentang. Aturin. Tung, nomer 2, talkènè aghellâ'. La ilaha illallah. Mon noro', pas siwaghin. Panjhennengngan ahli sènoman kodhu andi' siwak, tarètan. Siwak untuk dhibi', siwak naudzubillah tako' bâdâ tarètan sè, anapa? Sala sèttong tata krama bân faidana siwak malancar dâ' kalowarra nyabâ. Rasulullah lambâ' teppa' nyabâ moljâna anazâ Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi mènta siwak dâ' Sayyidah Aisyah. Èkèkkè' bi' Siti Aisyah, èpalemmes siwak ghellâ' pas èatorraghi dâ' Rasulullah. Dhâggi' nomer 3, ghellâ' non. Siwaghin, enga' ka'dinto mon jhâ' sakènga ngala' siwak. Dhâddhi siwak ka'dinto laonan, laonan. Kan abukka' sakonè', tinggal sè pentèng la ajhâlân neng ghighi ghellâ' non. Èbâjâ sè kanan, dhâggi' ka kacèr. Cokop nga' nèka. Bilutfin kalabân alos. Sè pentèng bânnè pa'yoso ngala' sakalèr atau ghellâ' bâ'-abâ'na sikat. Sakonè' nèka tata krama nomer 3, orèng anazâ sonnat siwaghin. Sè nomer 4, ponapa tan-tarètan sadhâjâ? Sonnat ènomin. Orèng mon anazâ nèka arjhâng dhâbuna ulama. Mèlana orèng anazâ ka'dinto perang terakhir bi' iblis. Neng hadis, sala sèttong ampon hadis, orèng nèka mon anazâ, nèka kasempadhân terakhir èkaandi' iblis kaangghuy lo' mamatè Islam. Iblis dâteng aroba orèng sè èkatodhusin, sè èkatako'en, sè èkasongkanen di masa odi'en. Coma mon santrè dâteng aroba kèyaèna ghi. Iblis, neggu' aè. Mon abâ' tako' dâ' orèng seppo, aroba orèng seppona sè la sèdhâ. Kanjeng Nabi terrangaghi hadis, "Ah, engko' ternyata matè kaadâ'na. Sè bhendher Kristen, sè bhendher Yahudi, sè bhendher aghâma laèn Islam. Ayo, nèket juwângnga orèng para anazâ." Mèlana orèng mon tebbel iman, jhâ' kabâtèr tarètan, mostè mennang. Tapè naudzubillah, ketika iman kita tepes, bânnya' orèng sè èlèncak iman lo' noro', malar mandhâr padâ salamet. Amin. Allahumma. Èmodin, nomer sèttong, paolo tèmor. Nomer 2, ketthoghi ngaghellâ' carana. Nomer 3, siwaghin. Nomer 4, ponapa? Ènomin. Carana ngènomin nèka sonnat, ampon. Kecuali dhâbuna ulama sè sèdhâ mènta. Mèlana bi' ulama lepa cellep aèng tasè', ghellâ' non ènomaghin kabbhi dâ' orèng para' sèdhâ, lo' bârâs arjhân, tarètan, lo' bârâs arjhân. Dhi ka'dinto mon sè sèdhâ arjhâng ngènoma, nèka wajib, bânnè sonnat ngènomè, wajib. La carana mangènom kadhi napa? Nganèka. Dhâddhi, sabâ' aèng ka'dinto dâ' ka ghârighi' dâ' aèng, ghâlânon bessè nga' ka'dinto. Otabâ sèndok kènè', tètèsè laonan. Nèka dhâggi' biyasana noro'. Ghâlânon, ghâlânon nga' nèka. Berri' polè sakonè'. Nèka sonnat mon nèka lo' ca'-ngoca'. Amma nèka ngoca' engko' arjhâng. Wajib ènomè. Cara ngènomè, ta' osa toju'-toju' aèng kana'. Lah, nèka orèng lo' bisa li-ghuli. On-laonan. Nèka tan-tarètan sadhâjâ nomer 4. Nomer 5, ponapa? Bâcaè Yasin panyarèng sakadârrâ mèreng kopèngnga mayyit, orèng sè para' sèdhâ, tong Yasin panyarèng. Nomer 2, bâcaè sorat Ar-Ra'du. Marè sorat Yusuf mon ta' kalèr ka'dissa'. Kèng Ar-Ra'du jhâ' panyarèng. Dhâddhi toju' kabbhi, du'um duwâ', ca'èpon ulama. Mon sè maca Qur'an 10, lèma' bâgi Yasin, lèma' bâgi Ar-Ra'du. Mon sè maca kaduwâ, èttonga Yasin, èttonga Ar-Ra'du. Mon maca laonan, Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Saè. Tugas kita sebagai sè ènoman nga' nèka, tarètan. Ketika andi' tatangghâ sèdhâ, mon sakeluarga lo' mèkkèrè nèka, mon biyasa maklum, tinggal kita maklumi. La rèpot, la nangès, tapè sèra sè nonton nga' ghellâ' mon bâdâ dâri kita. Mèlana kodhu siap, ta' kè tokang macana Yasin, otabâ mon kèng keluargana bânnya', ayo ngala' Yasin, na'. Ya la anaza' la, ayo ngala' Ar-Ra'du. Yasin ka'dinto, ma'bun, madâteng rahmatta Allah. Ketika ruwangan nèka èbâca Yasin, pas nèka ghellâ' mèreng, nèka bhâghus panyangkana dâ' Allah. Enga' arè sorat Yasin, toron rahmat dâri Allah. Ar-Ra'du soro jhâ' panyarèng, anapa? Ar-Ra'du nèka, Pa', maghâmpang jhâlânna nyabâ. Jhâ' sakèng bâdâ orèng lakar la andi' pastè matè, langsung sèdhâ. Ta' bâdâ kadhâng orèng ngonjhâ 3 arè, naudzubillah. Anaza' lo' diksa bisa, mèlana jâgâ lèsan. Jâgâ lèsan kadhâng sala sèttong afat bân èfègghâ orèng lèsan ta' patè saè, sananaza' nèka ampon ngonjhâ. Abit adhâl-bhedhâl dhi kalowar nyabâ. Nèka èmodin, nèka sala sèttong fadilah Ar-Ra'du, bâca laonan, jhâ' pangèdhing dâ' mayyit, amma Yasin, panyarèng tan-tarètan sadhâjâ. Nèka akhlak, lèma' kalakowan, sonnat lakonèn. Nomer sèttong, paolo tèmor. Nomer duwâ', rebbhu'-rebbhu', la ilaha illallah. Nomer tello', siwaghin. Nomer empa', ghâlânon ènomèn aèng. Nomer lèma', ca'èpon ulama, maosèn Yasin. Lèma' parkara nèka sè èsebbhut è kètab, maosèn Yasin panyarèng, maosèn Ar-Ra'du jhâ' panyarèng. Dhâggi' mon sèdhâ, dâ' remma akhlakka carètana kèya mon la anaza' lastarè, ghi-pangghi lagghu' kol 8, insyaallah, malar mandhâr amanfaat. Amin. Allahumma. Samporna sajjhâm sebelum kami tutup, èyatorè pola bâdâ sè atanya, akhlakka nyandhâ orèng ghellâ' sè 19, sanèka jhughân tatakramana orèng anyandhingin rèng anaza' sè lèma'. Manabi bâdâ lo' ngartè, manabi bâdâ pertanyaan, waktu kami buka. Èyatorè. Aduh Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Èyatorè kita angkat karena panjhennengngan ka'dinto ahli sè ènoman kabbhi. Tidak apa-apa, kita angkat permasalahan di masyarakat. Panjhennengngan seppo kampong, panjhennengngan saladhin orèng sèdhâ. Tanapa èyatorè? Kèya mon nga' nèka. Kèya nga' nèka, kita cari jalan solusina sè terbaik. Èyatorè. Ah, para ibu, Bu Bidan. Bismillahirrahmanirrahim. Lagghuna kol 8 so'on ka'dinto, kol 8 WIB, èngghi Bahrul èngghi. Kita akan membahas kadhi napa rabâdhin mayit ketika keluar nyabâna sampè' dâ' ka proses sebelum pemandian. Pas lagghu' carana mandi'in, insyaallah. Marè mandi'in, pas carana bungkos. Marè bungkos, pas carana majângngaghin. Marè majângngaghin, pas carana mendem, carana mèkol, mendem bân samacemma. Kita bahas seluas-luas, insyaallah. Malar mandhâr lanjhâng omor. Amin. Allahumma. Èngghi, mangkèn mèlana kaulâ mènta dâ' panjhennengngan sadhâjâ para sè ènoman, ahli sè ènoman, Tolès, èyatorè. Semua permasalahan, torè pabâli hokom ka'dinto ketika menyalahi aturan syariat Islam, makè padâ bi' adat. Tapè laonan. Laonan, sènga' la, mon abhâreng bi' adat laonan. Jhâ' potel sala, orèng lo' kèra narèma. Laonan, laonan, laonan. Dan sehingga san kita ngeppas bi' aturan Rasulullah, aturan para ulama, sè sèdhâ nèka bhunga. Sè sèdhâ bhunga èladhinin sesuai syariat Islam. Tapè mon dhân-bâdhân kan nèser sè sèdhâ, ghi. Mèlana sènga', ponapa bhâi, silahkan tolès marè lo' kaloppaèn, kita musyawarahaghin, diskusiaghin, parèksanè ka'dinto tempat, insyaallah. Nah, tarè mon tadâ' ghi' masalah, bi' kaulâ totop, tarètan. Soleh. Bahrul. Endi? Bismillah. Pèkkèr dhimèn, dâgghu' kita kumpul kembali neng ka'dinto tempat. Sadhâjâ permasalahan lo' anapa kita musyawarahkan ka'dinto tempat. Bismillahirrahmanirrahim. Èyatorè. Èyatorè, tè. Bah, èyatorè. Nyo'on keterangan. Manabi sapo ka'dinto, sapo mayyit ka'dinto, di attassa kosongan, manabi bâdâ ghâmbhârrâ mano', kadhipon ponapa? Ca'èpon lo' bisa èsapowa. Èngghi, bismillah. Dhâddhi, bâdâ pertanyaan, Kiai, rorop sebelum mandi, otabâ kan sini kan mon lastarè mandi kan potè maksudnya, Pak. Jadi yang ditanyakan sebelum proses pemandian mayit ka'dinto. Ketika seumpamana èroropin kalabân bhârâng sè aghâmbhâr, nèka makruh. Ta' saè, ghi. Bânnè modin, nèka akan kami bahas besok, insyaallah. Bulân dhi' data, bulân lebbi, kaulâ lastarè pon arangkum, dan itu kami bahas. Tapè ngatorè karena ètanya'aghi mangkèn, sala sèttong rorop sanèka jhughân bhârâng sè bhâkal èbunto'aghina, dhâbuna para ulama, kodhu kaèn sè halal è bâktona èangghuy odi', jhâ' sakènga odi'. Dhâddhi, mon ngangghuy kaèn sabellunna mandi, kalabân kaèn jhâ' sakènga odi' èharamaghin lo' ollè ngangghuy. Kanjeng Nabi adhâbuwâghin, "Sènga', sè lakè' torè jhâ' ngangghuy lambi sè khusus rèng binè', sè binè' soro jhâ' ngangghuy lambi sè khusus, kaèn sè khusus rèng lakè'." Ah, nèka èmodin. La mèlana ngastètè, mon sampèr dhing rèng binè', tarètan. Nèka ajhâk neng ka'dinto tempat, la. Jangan diumumkan. Kaulâ tako' neng Eropa, neng napa nyamana, neng Afrika, sampèr rèng lakè' bisa. Èyatorè. Tapè mon neng Madhurâ kan rèng binè'. Ah, ngartè? Nah, nèka ta' kèngèng. Nèka bânnè makruh, nèka haram. Nèka haram. Amma kèng bâdâna, ghâlânon, bâdâna mano' otabâ napa, nèka lo' sampè' dâ' derajat haram. Napa? Padâ bi' kaulâ bi' sampèyan nè, akaosan, bâdâ ghâmbhâr rèng-orèngnga, bâdâ ghâmbhâr fotona, kodhu dusa. Kèng makruh. Tapè mon ngangghuy lambina rèng binè', dusa, tarètan. Rèng binè' atako'an. Ta' kèngèng, karena nèka lambi khusus rèng lakè'. Nah, dhâddhi insyaallah, Pak, bi' kaulâ bahas sèngko' ka'dinto, mon sampèr, jhâ' terrossaghi dâ' ka orèng lakè'. Ri-bâri kaulâ nanganè sala sèttong tatangghâ sèdhâ, pas èberri' sampèr, bi' kaulâ lo' èbâghi, tadâ' polè, Kèyaè, ngala' sarong duwâ', totobhin kaduwâ. Nah, nga' nèka. Nèka omana nemmo kaèn potè sè lanjhâng bi' ihraman, ghântè, tarètan. Nèka saè, insyaallah kami akan bahas besok polè ka'dinto. Marhaban.